Ani bwsano hamno nani. Haste Tripura kupulung chwng bebakno saimankha, takhuk Moniram Tripurani sajla mokol baisa mokol phasing, mokol koktwi koktwi wngwi tongmani kothoma. Koromsora bai khopjak Chichingsora VC ni takhuk Moniram Tripurani sajla Kisti Tripurani mokol hamya. Haino hai MLA Paul Dangsu sak baithang thangwi naikha tei bini je mansak chubachubo khaikha. Tei MLA koikha Tripura hasteni lukurokno kha gwnang maya gwnang lukurok chubachu khainani bagwi koikha. Cheraini condition belaino critical, tam bagwi phat phat borok bai administration rok bai kok ma saka, chini orni SDM bai kok saka, aboni pore district hospital bai kok saka, borok jothesto preventive measures tam tam khaiman abo nai tongo. Borok khwna teisa phainai borok oro. Khwna phai borok district hospital o twlangwi screening khainai. Screening khaimani pore borok RSBY card rok swnam paikha hwnkhe phataro treatment twlangna bagwi borok arrangement khainai ta. Emne sir, nukhungni borok rok khe bahai khe rok chalai tongna? Nukhungni borok as usual Tiprasa chini bisingo bahai khe tong hai kheno huk khai chao, samung khai chao. Hwnkhe o condition o jodi nijini rang bai treatment khaina thangkha hwnkhe chwng jotono saimano bwswk tough. Kaisa middle class family se om hai cancer patient ba om hai serious disease wngkha hwnkhe treatment khai maya. Hwnkhe borok to ekdom lower class ni borok, bwswk kosto wngkha. Sir, nwng sak baithang nwng Tripura hasteni lukurokno tam message rwnai tini ni je o patient no nugwi? Obono kaisa rina muchungo, actually Tiprasa jara samung khai tongnai, om hai jara Ayushman card swnamnai, jara volunteers tongnai, jara department tongnai, department no se ang koina muchungo, jara bising bising habwi sure khaina nangnai je protek BPL family, protek chukya family rokni thani jate card tongna twi. Borok agi bo hospital o thangkha, hospital o thangwi borok treatment khaimya phirogwi ma phaikha. Saimanwi tongo cancer free treatment wngo, haiphano borokni oro card kwrwini bagwi borok khaimya phirogwi ma phai. Awareness kwrwini bagwi to card kwrwi wng bwle. Hwnkhe jate department rok joto kaisa kaisa household o thangwi verify, cross verify khaina wngthung, je jotoni orono card thongthung, jotono free government ni je service tongmani, schemes tongmani obo manthung.